Tiprasa student tongnairok tabok belaino birmano kwlailaijak, tamoni hinmale 12 final pass wngjak Tiprasa student tongnairok kwbangkuk college o no admission ni bagwi form submit khlaikha, phiyaba form submit khlaimani yagulo kwbangkuk college o no merit list nokhorliya tai admission manliya kwbangkuk college o no. Rajakhor Aguli o simiya Udaipur College tai Amarpur College tai Belonia College, abo hai kheno kwbangkuk college o no Tiprasa student tongnairok tabok admission manya jwngjal birmano kwlailaijak. A patimungrokno nugwi tongwi manya wngma bai tini TSF Town Committee ni bwkhak twi Sikha Bhavan o thangwi manlaiwi. 100 ni slai phano kwbangkuk Tiprasa student rok tabok bo admission manya kho tongo. Belai jwngjal birmano kwlailaijak, aboni bagwi tini TSF Town Committee ni bwkhak twi Sikha Bhavan o thangwi Additional Director bai manlaiwi kha, tai borok sanmung tisakha, tabuk swk jora je student rok admission manya kho tongo, borok jotono no admission narwknani wngthung tai seat allow ma khlaini hwnwi no sanmung tisalaikha TSF Town Committee ni adongrok. Bureau Report, Tripura Daily News. Je kaisa rwngswng tongnairok je jwngjal achaimani ba je jwngjal wng tongmani obo wngkha kwbangma je chini outlet area o je college tongmani, o college o chini tongmani chini oro je hasa tongmani je taklai 12 pass wng phainai borok student kwbangma bai college rok joto student rokno borokni first round, second round je list kokmani o jaga borok borokno o jaga o admission rimaliya, borok list kokliya. Tabuk kwbangma student rokni number kwbangma tongo. Haiphano borok bo admission maya tongwi tongo tak phano. Boni bagwi chwng bongni kokno khwnawi chwng oro tini additional director ni kok oro phaiya. Tamole o jaga o student more than 100 above tongwi tongo. Boni bagwi chwng oro phai kok se phaikha, chwng saka se tei kok aro kha, request khaikha director no je bongno jekhe phano bong number jeswk phano wngthung, jehetu borok pass wng phaikha, borok college o pore nang hinwi, bongno jekhe phano college o admission narwkna nangnai hinwi, bongno seat allow khaidi hinwi chwng oro request narwkha. Tabuk chwngno director kok rwkha je seat tongmani, o seat motamoti almost no fulfill khaijakha. Haiphano tei koyekta seat tongkha hinwi sao. Omono chwng tini sakha je bongno o seat no jekhe phano allow ri hinwi, bongno o seat o allow ri hinwi. Tabuk chwng je saima mani hwnkha khe borok oro sao, borok tabuk kwbangma student tong chini Tiprasa student rok bisingwi je borok BBMC ya khe MBB ya khe bong women's bong je muchungma college o borok admission nanani muchungo. Phiya tabuk chwngno oro director sakha je borokni muchungma college o tabuk tei borok admission maya. Seat naiwi nai bo college o koita seat tongkho, kaibwswk seat tongkho, o seat naiwi nai borok allow khainai. Phiya bong thaisingtino obo tabuk selection wngnai, bo student bo college o thangnai, bo subject no base khainai, obo hai wngnai. Tamole o jaga o joto college no tabuk tini sailo bong thani list sokpainai, tei bwswk seat tongkho. Hwnkhe oro tabuk chwng teisa kok chwngno sakha director je bo chwngno samani tongo je kami amchaini hakchal hakchalni phainai, tabuk Samonu, Gondasora, amhai ba South Tripura ni je phainai, Kanchanpur ni bongno borok oro bo sao je bongno bo wngwi mano je o college o tongya, bongno bongni area ni college o no bongni je area o je degree college tongmani oro no bongno admission rwnai hinwi bo sakha chwngno. Phiya chini bisingtwi chwng TSF bisingtwi bongno kaisa request khe kok narwkha je student rok Agartala admission wngwi phainai rok hakchal hakchalni wngwi mano, kami amchaio chwng sai mano, rwng swrwngmung kaham aswk town ni hai wngya, ba teacher maya, notes rok collect khainani belai kheno jwngjal wng thango. Boni bagwino chwng Tiprasa rok jara town o phai pori phainai ba admission wng phainai rok, borok kaisa bwkha muchung twino, jehetu omo chini Tripura ni capital, oro no chini Tiprasa rok pore muchung phaimani bagwi bongno jekhe phano anyhow bongno oro Agartala o no, Agartala ni college o no bongno admission narwkna bagwi chwng request narwkha. Tamole bo samani tongo je Agartala area ni gana gini ni borok no puila priority rwjaknai hinwi. Oro chini TSF chwng kaisa koimung narwkha bong bisingtwi, chini bisingtwi. Tabuk je ang je samani je student rok kwbangma tabuk je phainai student rok. Oro chini wi haino tini koyekjon phaikha student, tini kom hwnwi chini wi tabuk 30-40 jon hai student tongo oro tini siksa phano sopaijak. Borok tabuk o jaga o phaine chwng malai kok sabaikha. Tei chwng bongno haino admission jephano manai hwnwi chwng chini bisingtwi haino bongno chwng kaisa assurance rwkha. Tabuk teisa hano hai chini director, higher education director NC Sharma, bo sir NC Sharma phaikhe chwng bo hai kisa nangkhe kok salai phinai. Belai hambai, tini salmari chwng TSF town committee ni wngwi chini higher education ma phailaikha. Chwng tini oro director ma phaimani director out of station, aboni chwng tini oro additional director ma laikha. Chwng jotono saimano, Tabuk chini satro satri rok je admission maya wngwi tongmani, omono twi chwng tini borok bai malma phaikha. Malna phaiwi chwng kwbangma kok salaikha. Salaimani yagulo borok chwngno kok rikha je, je admission maya tongnai rokno borok jotono admission nariknai. Phiyaba muchungtwi college o manglakha. Borokni phasingtwi borok college seat tikhlai rinai. Hwnkhe jara jara student rokno ang kobokna muchungo chini organization ni through te norok je admission maya rok chini higher education o phaiwi application joma ridi. Tei jara hachalo tongnai phaimaya rok je transport ni problem tongo, borok khai a gana gini ni college o form joma application submit khaikha hwnkhe direct theke abo naharjaknai, hwnkhe borok no list tikhlai rinai bo college o norok admission wngnai. Abono hambai.